pimmatiginnittarneq inoqatinut pissusissamisuunngimmat inuit akunnitsinni isumaqatigiissutigisarparput taamaaliortarneq unitsinneqartariaqartoq. Pimmatiginninneq, immaqa oqarsinnaavunga aamma mobberineq, inoqatinik immikkoortitsinertut, ajorsaarinertut taasariaqartoq unnuk manna eqqartugassatsinnut ilaavoq. Golfertarneq nunatsinni sammineqajuitsoq. Taamaattoq Qaqortumi silami golfertalerniarput disc golfimik taasaq ingerlanniarlugu. Golfi suunersoq paaserusullutigu Nuummi golfertartoq, disc golferneq ajortoq golfertartorli pulaartorissavarput. Naggaterpiaani ukiaq pulaartorisimasatta ilaat nipilersoqatigiit Nuiakkut nipilersorlutik videoliaannik isiginnaagassaqassaagut. Ullut marlunngornermi juunip ulluisa arfernganni Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inoqatinut pimmatiginnittarneq, qinngasaarisarneq, ajunngitsussamut samminngitsoq tassa eqqartorneqartuartuuvoq, uagut aamma unnuk manna eqqartussavarput pulaartorallit siulleq tassaavoq Magdalene Møller. Namminersorlutik Oqartussani pimmatiginnittarneq akiorniarlugu periusissamik nassuiaasussaq, Magdalene tikilluarit. Qujanaq. Pimmatiginnittarneq akiorniarlugu periusissiap pingaarnertaa, pingaarnertut siunertaa suugamita, Magdalene? Periusissiap uuma ingerlatatta siunertaa annerpaartaa tassaavoq pimmatiginninneq annikillisarneqarnissaa. Aammalu pinaveersaartinniarneqarnissaa. Aa. Sunami taava tunuliaqutaava taamatut periusissiornermut? 2019-imi Inatsisartut aalajangiunnikuuaat periusissiortoqassasoq. Taava tassanngaanniit periusissiaq suliarinikuuarput siorna akuerineqarluni Inatsisartuninngaanniit. Aa. Qanorpiaq annertutigisumik nassaassaanersoq uagut inuiaqatigiit akornatsinni qanoq nassaassaanersoq uterfigilaarumaarparput. Kisianni kikkut suleqatigaassigit taamatut sulinissinni? Kikkuuisi? Aa, ilinniartitaanermi aqutseqarfimmi marluuvugut suleqatigiit Karen Mathiassenilu marluulluta ingerlapparput. Taava suleqatigisartakkagut periusissiaq malillugu kommunit orneqattaartarpagut massakkut. Taakkua siunnersortarniarlugillu periusissiap piviusunngortikkiartuaarniassaanut ingerlataqartarluta. Tassa imatut inerneqarsimassaaq nunarput tamakkerlugu nunatsinni sumi tamaani atugaavoq pimmatiginnittarneq. Ja. Aap, aamma oqarsinnaavugut nunarsuarmi tamarmi atugaavoq. Nunatsinniinnaanngitsoq. Aa. Suliaq taava massakkut sumut killippa? Siorna aallartikkatsigu periusissiap piviusunngortikkiartuaarnissaanut, tassa ukioq manna kommunit tamaasa aallartereerpugut tikittarlugit. Aamma neriuutigaarput tamaasa tikissallugit ukioq manna. Aa. Tassa namminneq noqqaasimappat imaluunniit pilersaarusiorsimavisi taamatut? Uagut saaffiginikuuagut kommunit. Taava imatut ingerlariuseqarpugut. Kommunit assigiinngitsunik ingerlariuseqaramik tamarmik. Taavalu pisariaqartitaat assigiinngitsuullutik. Pisariaqartitaat aallaavigalugit uagut imassaanik imalersortarparput, saqqummiinerit, siunnersuinerit, tamakkuninnga immersorlugu. Pissanganaq, Magdalene uterfigissavatsigit erniinnannguaq, tassami isiginnaagassaqaratta immaqa aamma illit soqutigisinnaasat. Tassa pimmatiginnittarneq akiorniarlugu suleqatigiiffimmik pilersitsisup Erla Wintherip Nuummi najugallip pilersitsinermini suna aallaavigisimaneraa ilanngutassiami paasiniarparput. Jeg er jo blevet konstateret, at Paasineqareersutut qinngasaarinerup kingunera ajornerpaaq tassaavoq qinngasaarneqartup imminornera. Ilanngutassiami peqatigiiffimmik pilersitsisup Erla Wintherip nassuiarpaa 2022-mi pilersinneqarnerani suna aallaaviunersoq. Nuummiippoq peqatigiiffik tamattaasa taassuma nunatsinni atuarfeqarfinnilu qinngasaaruttarneq akiorniarniarpaa. Og vores mål, det er, at Pilersitsinermilu tunuliaqutaavoq inuit qinngasaarisarnerup atugaanerannik tamatumalu kingunerisartagaanik ilisimasaqarnerulernissaat. Vi har haft kontakt med en hel masse børn. Qinngasaarisarnermut atatillugu meerarpassuit attavigisimavagut, meeqqallu angajoqqaallu ilinniartitsisullu ataasiakkaat attavigisimavaatigut. Ajoraluartumillu nakuusernerit marluk pillugit saaffiginnittoqarsimavoq. Inatsisilerituut marluk nunatsinneersut ataatsimeeqatigisimavagut, kulturimik unnussiortitsinermi ilaasimavugut. Qanittumilu meeqqat ulluanni illoqarfiup ilaani ataatsimoornertalimmik qititsitsivugut. Nuuk-Center udenfor Notabene. Peqatigiiffiliornermi aallaaviuvoq ernutaqqiutima arfineq-marlunnik ukiullip sakkortuumik qinngasaartissimanera. Voldsom mobning. Side oplyser, at de Tassunga atatillugu politiit paasissutissiissutigivaat suliat kommunimut ingerlateqqinneqartartut, sulialli tamaanga unittartut. Ilinniartitsisoq atuarfiullu pisortaa attavigivoq. Paasivarali atuarfiup, politiit kommunillu akornanni suleqatigiinneq amigaatigineqartartoq. Peqatigiiffimmik atortoqanngitsumik aningaasaateqanngitsumillu pilersitsineq tamaviaarnarpoq tapersersorneqarsimaqaagulli. Peqatigiiffitta ilisarnaataanik paasissutissanillu ilalimmik plakatiliortoqarnissaanut atatillugu aningaasaliisoqalerpoq, taannalu sineriammut siammartissaaq. Maniitsormiumik suleqateqarpugut, qanittumilu oqalugiariartussaagaluarpunga kinguartinneqartumilli. Peqatigiiffitsinni Sisimiuniittumik aningaaserisoqarpugut, suliarput sineriammut siaruaakkiartorpoq. Så det er jo begyndt at blive bredt stille og roligt ud. Vi har en mobbeforsker, som Qinngasaarisarneq pillugu ilisimallutartumik siunnersorteqarpugut. Peqatigiiffitsinni tamatta immikkut qinngasaarisarnermut tunngasunik piginnaaneqarpugut misilittagaqarlutalu. Tunuliaqutagissaaratta qinngasaarisarnerup pinaveersaartinnissaanut suliaqarnissatsinnut nukituvugut. Mattaliit tamattaasa tassa taanna suliniut uuma Erla Wintherip aallartissimasaa ilissi pisortaqarfissinniit qanoq isumaqarfigaassiuk? Pingaaruteqartorujussuuvoq aamma nuannaarutigivarput taamatut pilersitsisoqarsimanera. Uagut periusissiaq aallaavigalugu ukua sammisussaagatsigit meeqqeriveqarfinniit meeqqat atuarfiannut taavalu inuusuttut ilinniarfiannut. Kisianni aamma saniatigut sunngiffimmi ornittakkat, soorlu atuarnerup kingorna ornittakkat, timersoqatigiiffiit, taakkua aamma sapinngisamik inuiaqatigiinni siammasissumik taakkua samminiartussaagatsigit aamma tassa iluaqutigiinnassavarput aamma. Aa, ja. Tassa ilissi periusissiarsi Namminersorlutik Oqartussani suliarsi meeqqanut inuusuttunullu tunnganeruvoq. Ja. Imaattoq, kisianni aamma inersimasut akornanni atugaasoq. Aamma sumiluunniit takusinnaavarput pingaartumik makkunani immaqa Facebookikkunni allanilu ingerlatani. Inersimasunut qanormitaava eqqarsartoqarpa ilisimaviuk? Tassa taakkua aamma inersimasut, taakkua akisussaasuummata ilaa meeqqanut, Rollimut takutitsilluarnissamik taakkua aamma sammisartussaavagut, ima sammisarpagut. Meeqqanut akornanni taamatut pimmatiginnittarneq sakkortusiartorsimasoruna, misissukkanik tunngaveqarpusi ilaa? Tassa ilisimatuussutsikkut misissuinerit aallaavigalugit taakku aamma ingerlappagut, periusissiaq suliarinikuuarput aammalu saqqummiigaangatta taamatut ingerlasarluta. Ukiuni kingullerni taanna eqqaasaq aatsaannguaq digital mobning, digitalik Facebookikkut allatigullu pimmatiginnittarneq aamma taanna sakkortusaaqataasimagami. Kisianni pimmatiginnittuartartoqarnikuuvoq. Aamma Facebookeqanngikkallarmat. Ja, ja. Periusissiassinni soorlu misissuineq tunngavigisarsi suuami taava? Misissuinitsinni tunngavigisarput. Kikkuunersuut immaqaluunniit. Tassa suna paasisaraasiuk tassani misissuinissinni? Assersuutigalugu oqaatsinut tunngasut pimmatiginnissutaasarput paasivagut. Aamma sumiorpaluutit. Isikkoq pillugu. Taakkuninnga ilaqutaqaraanni siuleqaraanni taakku aamma soorlu inuiaqatigiit iluanni soorlu ilaqutariit imminnut nuannarisimanngippata soorlu. Assigiinngitsorpassuupput paasinikuusagut. Ja, ja. Taava ukiorpassuarni taava ingerlanneqartartoq. Taamatut avissaartitsineq. Ilaqutariinnik, meeqqanik, angajoqqaanik. Uagut sulinitsinni una aallaavigivarput. Qanga marluugamik assigiinngitsut, qanga isiginnittariaaseq soorlu siornatigut pimmatiginnittoqaraangat inuit ataasiakkaat pisuutinneqartarput. Soorlu klassiuppat pimmatiginnittoqarpoq. Taava taanna kisianni pimmatiginnittoq isiginiarneqarluni. Taava massakkut pinaveersaartitsiniarnermi pimmatiginnittarnermut. Una atortarparput, pimmatiginnittoqarpoq klassi iluani. Taanna pimmatiginnittoq kisianni isiginagu, kisianni ataatsimooriaasaat. Inuiaqatigiit soorlu aamma ataatsimooriaasaat isiginiarneqarsinnaavoq. Qanoruna ittoq. Tassaana ilaa paaserusunnartartoq. Qanoruna susoqarmanuna taamatut pimmatiginnittarneq aallartittartoq? Qanoruna pisoqarsimammat? Asukiaq. Pimmatiginnittarneq aallartittarpoq, aallartittarsinnaavoq soorlu ataatsimooriaasaat ingerlalluanngippat. Assersuutigeqqissinnaavara taakku atuarfinni klassit, klassit marluk assersuutigisinnaavakka. Klassi aappaani pimmatiginnittoqartarpoq. Tassani klassimi isaruali pimmatigineqarpoq, atisaat pillugit imaluunniit arlaat. Pimmatiginnittoqarpoq. Taava klassi aappaani pimmatiginnittoqanngilaq, kisianni aamma isaruaqartoqaraluartoq. Aamma atisai, tassami assigiinngitsunik atisaqartoqaraluartoq. Tamarmik atugarisaat assigiikkaluartut kisianni pimmatiginnittoqaraanni. Tassa imaappoq ataatsimooriaasaat tassani pitsaasuusimammat. Ja. Pimmatiginnittarneq annikinnerungikkuni pimmatiginnittoqarneq ajorpoq. Aap. Tassa immaqa qanoq oqassaagut, inissaqartitsinerusimapput ukua pimmatiginninneq ajortut. Meeqqanut immaqa atisarlunnerusunut imaluunniit kusanarluinnartunut atisalinnut. Ilaa. Inissaqartitsinerusimapput. Aappi. Ja. Tassa ataqqeqatigiinneq, akareqatigiinneq, taakkua aamma pingaaruteqartorujussuupput atorneqartarnissaat. Pimmatiginnittoqassanngippat. Taamatut periusissiaq suliaraarsi takorloorsinnaasoraara eqqarsartaatsitsinnut allaat allannguisariaqassalluta atorunnaarsivissappata. Oqartarpugut pimmatiginnittarneq qinngasarisarneq unitsivinneqarsinnaanngitsoq. Kisianni millisarneqarsinnaavoq. Ja, ja. Taanna suliarsi takutitsinerluni soorlu aatsaannguaq oqarputit siornatigut qangalilaarli pimmatiginnittoqartarsimasoq. Oqarta qangarsuarsuaq siulitsinni taamaattoqarsimappat. Taava immaqa eqiasuttoq, soorlu atuarnikuullugu eqiasuttoq imaluunniit pinerlunniakkujussimasoq, tillissimasoq arlaannik, ammut isiginiarneqarsimasoq ila atuarsimasoraara arlaanni. Ullumikkut sunarpiaruna imaat pimmatigalugu imaluunniit ammut isiginninniarnermut tunngaviusinnaasoq. Tunngaviusinnaasoq. Qanoq soorlu? Soorlu, sooruna nikaginninneq nassaassaasoq suli. Taamalu pimmatiginninnermut immaqa aallaqqaataalluni. Tassa inuiaqatigiit imminnut sunnertaramik. Ila inuugatta kisimiittussiaanata. Soorlu ila gruppinut, gruppeqatigiinneq arlaannut ornissinnaasatsinnut ujartuisarpugut timersortuuppata, soqutigisaqaqatigiit, tassami arlaannut attuumassuteqarusuttarpugut inuiaqatigiinnut. Taava tassani ila tamatta attuumassuteqartaratta arlaannut tassani pilersinnaasarpoq pimmatiginnittarneq. Aap. Naggaterpiaatigut soorlu inoqatitsinnut ataqqinninneq katakkiartulersimagipput una. Ilissi taanna naluara sammisimanerissi. Una sakkortusaaqqataagunarami, sakkortusaaqataagami Facebookikkut immaqaluunniit arlaatigut social mediakkut taakku ersarissorujussuusarput. Taakkununnga atuisunut pimmatiginninnerit. Aamma ukua allaanerussutigigamikku, qaqugukkulluunniit ila allattoqarsinnaavoq, ulluugaluarpat unnuagaluarpat. Taavalu ila ingerlaannaq akineqarsinnaasarani ilaatigut ingerlaartitsisut. Aap. Pissanganassaaq suliarsi piffissap ingerlanerani sunniukkiartorpat nuannissasoq soorlu. Mattaliit Magdalene Møller, qujanarujussuaq unnuk manna pulaarsinnaagatsigut. Tassa Namminersorlutik Oqartussani pimmatiginninneq akiorniarlugu periusissamik suliaqartunut ilaavutit, suliaqartunut marlunnguanut ilaavutit, aappaajuvutit. Qujanaq, sulilluarisi aamma angusaqarluarisi. Illillu. Nunatsinni golfertarneq imatut siaruaatigisimanngikkaluartoq. Nuummi golfertartut ila ukiorpassuanngortuni klubbeqarput. Tamatumunnga atuisoq aamma taamatut ukiorpaalussuanngulersuni golfertartoq Apollo M. Jeremiassen maanna tassa pulaartoraarput. Tamassi Apollo. Qujanaq, qujanaq. Ilisarnangaaleravi. Qujanaq illillu. Ja. Aappi. Apu, golfertarnerup sunaana nuannequtigimmagu illit taamatut golfertartutit? Tassa taanna timersuut imatorujussuaq soorlu sukataarullugu soorunami ingerlanneqartarpoq. Kisianni nukippassuit atornagit. Golferaangatta 10 kilometeri pisulluta ingerlaarsinnaavugut pisuinnarluta, kisianni nassataaqarluta imaattunut atortorissaarutinnik. Taamaattumik ilungersuuterujussuanngikkaluarlugu artorsarani nukippassuit atornagit. Kisianni qarasaq atorluarlugu taava teknikki atorluarlugu aamma golferneq. Tassa tamassuma nuannequtigivaa tamanna. Imaat pissanganaqutigalugulu aamma. Sunaana anguniarneqartartoq? Ajugaanissaq imaluunniit qanoq? Apeqqutaavoq kina aperinerit imaat, soorlu uanga golfertarpunga aamma ataatsimoorneq imaat, ataatsimoornerup nukittussusaa misiginiarlugu kammalaatiginngilluinnakkat, klubbeqatillugit aamma ilagalugit klubbip anersaavanik aamma misiginissaq taanna pingaarutilerujorujussuugami nuannisaarnissamut. Taamaattumik imaat, golfertarniaraanni imatut, golfeqatit soorlu kukkuppat imaat, maunarsuaq naloq imaat, imaaliussagaluarputit tamakku atorneqarneq ajoramik. Tassa imaappoq, ataqqeqatigiinneq tassani pisarpoq, aamma malunnartorujorujussuusarpoq, ataqqeqatigiinneq qanoq annertutigisoq golfertartut akornanniittoq. Ima filmini uanga golfertartut takunerusarakkit. Ila imaattaramik soorlu taanna timersuutertik. Immaqa timersuummik nunatsinni taasallugu suli eqqumiilaarpoq. Kisianni timersuutaavoq. Aamma ilaasa aningaasarsiutigalugu timersuutigaat ila. Ilaana. Soorlu Tiger Tiger Woods-ikkut, tamakku. Ja, tamakku, ja. Sisamasarsuit tamakku. Suu. Ila aningaasarpassuarnik akissartitinneqartarput soorunami ajugaagaangami. Kisianni aamma peqataaginnarnermi imaluunniit normu 2-nngornermi, 3-nngornermi, normu 10-nngornermi aamma ilaasa tamakkua aningaasarsiutigisarpaat soorunami ima kakkannerit, tamakku aamma soorlu unammersuarnerni qaaqqusatut, isaasalerlugu qaaqqusatut imaat, aggersaaqataasussatut, pilerisaaqataasussatut atorneqartaramik. Taavalu aamma reklamit, soorunami reklameerisarput atissat atortui meqqi suunersut soorlu tamakku oqaasiinngikkaluarlugit tamakku pingaarutilerujussuupput golfertartut aningaasarsiutigalugu golfertartut akornanni. Ja. Pissanganaq. Ukua nassatarsuatit, Kåre, Kakkaak. Isiginnaalaarumaarpagut. Tassami. Erniinnannguaq. Ila. Takorloortaraluarakku golfertarfik nunarujorujussuusoq maniinnangajaavissoq. Kisianni ilissi golfertarfissi manissuinnaanngilaq. Ja, manissuinnaanngilaq. Suu, tassa aamma imaat unammillernartuusussaagami, ammukajaajusinnaavoq, narlorissuusinnaavoq, qummukajaajusinnaavoq. Taavalu aamma soorlu maani orpeqannginnatta, imaat, qaqqat imaluunniit, imaat, ujaqqat, angisoorsuit tamakkua eqqornaveersaarneqarnissaat aamma pingaaruteqarpoq. Aamma teknikkimut ilaasupilussuugami qanoq anaasinissaq, anori suminngaanneerpa, sumut sammiva, imaat, arsaaraq mikisunnguaq oqivinngikkaluarpoq kisianni tinginneqartarami aamma imaat, anorlilaartillugu imaluunniit anorlerluartillugu tassa allamut sangusinnaasarami. Taamaattumik imaat, teknikkigissaarneq tassani pingaarutilerujorujussuusarpoq. Suu. Uterfigeqqissavatit, Apu. Tassa Qaqortumigooq aamma ilissitulli golfertalerniaramik allaanerulaaraluarpoq. Tassamissuaq Qaqortormiut golfersinnaanngungajalerput, taasarpaanngooq disc golf. Tamanna Qaqortumit ilanngutassiami takusaqarfigissavarput. Nikolaj Lundstrup, maannakkut nikerfavutit maani Tasersuup ungasinngisaani. Una eqqannguanniitsoq sunaana? Tassa målit imaluunniit qanoq taasarpaat, golfip silarsuani putoq. Tassa imaappoq disc golf, frisbee måli, yes, tassa frisbee maanga unittassapput pulasinneqaraanni. Taanna disc golf suugami? Tassa disc golfi golfitulli ippoq. Tassami golfertariaatimik assinguvoq. Disk siunertaani tulluarsagaavoq taarsiullugu. Taava putut arfineq-sisamat maani ikkutsipparput Qaqortumi, tassa taakku aallaavigissapput frisbeemik milereeriarfissatut, soorlu golfimi. Taava imaappoq, assersuutigalugu aallartippugut, aallartinnitsinni baane 1 qasseriarmat mileriisivunga, taamatut katerseriarlugit, naggataatigut Ikinnerpaamik miloriussimasoq ajugaasassaaq. Tassa golfimituulli ila. Suliniut naammassilernera qanoq ippa? Pissanganaqaaq unamminalaarnikooqaaq, sila peqqutaalluni uku ikkissisut pikkorissaasussat tikinniarami maannakkut ullut pingasut kinguartipparput. Pingaartissorigatsigu aamma peqataatinnissaat nassuiaasillutillugit misiliititsisinnaagamik. Kisianni tassa sumiiffia nuannareqaara. Aamma tassa aasakkut atorluarneqarsinnaalluarmat manna. Qanoq piareersarpisi? Frisbee, uku makkuutillit Latitude suleqatigalugit tassa attaveqarfiginikuuaa kommunip, taava uagut tiginikuuarput tassanngaanniit suliniut aallartillugu. Taava taakku tassami sullippagut. Qanormi takorluugaqarpisi? Tassami kikkunnut tamanut atorneqarsinnaavoq soorunami. Taava aamma sukisaarsaartarfiutiginnut atorneqarsinnaavoq, tassami aktiviteteqartitsiniarnermut atorluarneqarsinnaapput. Timersoqatigiit aamma atorluarsinnaavaat nuannisarfigalugit assigiinngitsunillu. Ilaqutariiaat assersuutigalugu ikimaartitserujoorsinnaapput maani, taava immaqa assersuusillugu maani pinnguarujorujoorsinnaavaa frisbee. Neriuppunga aamma timersoqatigiiffinni atorluarneqarsinnaasasut assigiinngitsunik aamma iluaqutaarujussuarsinnaavoq siunissami assersuutigalugu 2030 nunarput aalanerpaanngorniarsarinerani aamma iluaqutaalluarsinnaapput. Kikkulluunniit tassa oqarput atorsinnaagaat. Aamma arlaatigut ilaasortanngoqqaartariaava? Suli taanna tikinneqanngilaq, kisianni tassa tamanut paaneq atugassiatsisinnaavoq. Soorunami siunissami taamaakkusunnaqaaq. Nanortalimmi Narsamilu aamma ikkissititsivugut. Tassani taava assersuutigalugu aallartitsisinnaavagut frisbeeqatigiittartut, taava Kujataani unammeqatigisinnaapput. Taava aamma Aasianni ikkissititsilerput maaneereeriarlutik. Taava tassa periarfissaq ammariartuaarput. Tassa taakkua nutaappat uku disc golfi? Disc golf nunatsinni siullerpaat tassa aajuku ikkussuunneqartut silami. Paasisakka malillugit, tassa Nanortalik Narsarlu Qaqortorlu siullerpaalerput. Europami USA-milu nuannarineqarlualeruttorpoq maannakkut tassa allaat unammersuarnerni Europamesterskabit, Danmarksmesterskabit ingerlanneqartartut tamakkununnga. Angisoorujussuanngulerpoq, timersuut angisoorujussuuvoq. Atorluarneqarnissaa neriunnarpoq, aamma ilimanarluarpoq inuusuttut akornanni, assersuutigalugu nunani allani inuusuttut akornanni atugaasorujorujussuupput. Neriuppunga aamma eqqorluarneqarsinnaasut inuusuttut ilinniartullu sunngiffimminni nuannisarialaarfigisinnaasagaat. Taavalu soorunami ilaqutariiaanut aamma tulluarsuarpoq, silagitsillugu imaatillugu qiianarpallaartinnagu ilaqutariiaalluni unammeqatigiilluni aamma tassami aktiviteteqarluni tulluartukuluuvoq tamakkununnga aamma. Tassa immaqa siunissami takorloorneqarsinnaavoq aamma maani nunatsinni unammiuaarnerit ingerlanneqartalissasut. Taamatut takorloorneqarsinnaavoq soorunami, ja. Apu, tassa taanna disc golfi. Immaqa diskusgolfip naalisaataa, ila, tassa taama ilimanarpoq oqarsinnaavoq. Taanna grækereqanga miloriullugu atortagaa taanna ammalortoq amittukujooq. Aa, ja. Tassa imaat, ungasinneqqusaallutik miloriuttagaat tassunga assunga aammami diskosimik taanna taaneqartarami imaat, tuluttut, grækeriusup naluara qanoq taaneqartarnersoq. Kisianni tassunga immaqa frisbee nalunngilat, imaat, inuppassuit frisbee nalunavianngilaat suusoq tassa pinnguaralugu, anorimut, ilaanni kusanartorujussuanngorluni tigusartut takusarnikuuarput. Tassa tamakkununnga assingusorujussuuvoq kisianni ukua taakkua disc golfertartut paasinialaaramaana, ippassaq ullumilu imaat, suut atortorisarut atorneqartarnersut uani aamma takutinneqassagunarsipput kingusinnerusukkut, oqaloqatigilereerutta. Kisianni tassa imaat pitsaanerupput oqimaannerullutillu plastikkiorpiaratik, plastikkiugaluarpunga kisianni plastikki oqimaattoq manngertoq imaat atortarpaat oqimaassutsitsillu assigiinngitsut atorneqartarlutik disc golfernermit. Imaat, taassuma Qaqortumi sanaqataasup oqaluttuuppaanga nammineq aamma golfertarami nunanullu allanut unammiartartuulluni. Taava tassa diskit 25, oqimaassutit assigiinngitsut 25 nassartarpai. Tassa oqimaassutsit taava ukua allattornikuuakka unaat nassalaarakku tassa 150 grammiminngaanniit 180 grammimut oqimaassuseqarput. Tassa oqimaassusaat assigiinngitsuullutik aammalu annertussusaat assigiinngitsuupput. Soorlu uagut aamma atortorissaarutigut taamaat. Kisianni nalinginnaasumik golfernermi malittarisassat assigiillutik. Assigiipput. Taavalu aamma handicappeqartarlutik. Taamani taaneqartarami tassa aallartissaaq 54-inik handicappeqartarpoq. Taanna naluara qanoq nassuiarsinnaanerlugu imaat. Innarluut 54. Ja, tassunga attuumanngikkaluarpoq. Ja, imaat, kisianni tassa. Taaguutit, ja, aamma suu, ilaana. Ja. Tikikkumaaratsigit. Ja, ja. Ja. Apeqqutigilaarumaarpakka. Ja. Kisianni una, qanoq eqqarsarpit ilissi golfertarnissinnut naleqqiullugu qanormita ippa? Nuannerunalaartukasiuvoq, soorlu Nikolaj Lønstrupip oqaatigaa soorlu ilaqutariiulluni immaqa aliikkutaasinnaavoq. Ja. Ilissi golfertarpusi ene mand, ila, kisissi. Ja. Tassami aamma ukua iligiissinnaavisi? Ilaana, suu, aamma iligiittoqartarpoq, aamma iligiilluta golfersinnaavugut, iligiit marluk annerpaamik tassa iligiillutik golfersinnaapput allanut marlunut unammillutik. Taamaaliortarpugut aamma, nuannersorujussuuvoq tassa imaat, pointilersueriaatsit imaat taavalu aamma kina tullinnguulluni periassanersoq taakkua malittarisassaniipput aamma unioqqutikkaanni soorunami imaat straffimik tunineqartarpugut soorlu unioqqutissisimagutta imaluunniit arsaaraq tigullugu ima diskiluunniit taamaassinnaavoq taanna tigullugu nikisissimagaanni taava tassa pointimik ataatsimik naleqarpoq taanna tassa. Ja. Miloriussanertut ataatsitut isigineqartarluni. Ja. Sukannersinnaavusi aamma ilissi? Imaluunniit? Tassami imaat malittarisassaapput. Malittarisassaapput soorunami. Ja. Taava imaat, soorlu sisamaalluta, amerlanerpaamik sisamaalluta unammisaratta imaat unammisarnitsinni. Taava takugaangatsigu ilarput, immaqa snydertumimik taasarparput, imaat qallunaatut imaat arsaaqqami nikisitsilaartoq inissisimanera imaat takuneqanngissoraluni kisianni takugaangatsigit namakku inuttaanut oqarfigisarpugut taavalu straffimik ataatsimik tunillugit. Tassa imaat aamma taaneqartarami soorlu ila golfeqatigiit imaat ataqqissavatit, golfeqatigiinneq ataqqinninnermut aallaaveqarami aamma. Tassami nuannequtaasut iligigamiuk tamanna. Ukua takuagut Qaqortumi målerujuussassut, målitut uagut taaginnarpakka allamik taaguutissaarukkakka. Allaanerungaaramik ilissi? Tassa taamaappoq uagut putu ikisiffiginiartagarput immaqa ima annertutigivoq, taamatukanneq. Ukua kuagerujussuupput. Imaat, immaqa ima portutigisut taavalu ima silitsigisut kalunnernillu unittarfeqarlutik. Tassami imaat diski miloriukkaanni imaat isiginnaartakkakka malillugit. Imaat taakku aamma isiginnaassallugit nuannarisarakkit taakkua aamma paasiniarlugit qanoq uku imaat pissulersortarani suna teknikki suna atorpaa tamakkuninnga imaattorlugit. Ila pikkoreqaat. Kisianni tassa miloriukkaanni taamaattoq taava taakkua kuerujussuarmut ikiniarsarisussaagamik pinngitsoorani. Taava sakkortoorujussuugamik miloriussisarneq. Taava taakkua kalunnerit unitsittarpaat ikillugulu. Imaat, ilaanni aamma tammissinnaavoq soorunami aamma uagut golfigut taamaassinnaapput. Erfalasuaqqamik peqartaratta ikisiffitsinnut. Taava sakkortuallaamik anaasimagutsigu imaat erfalasuaqqap aamma erfalasuaqqamut aporluni arsaaraq ikinngitsoorsinnaagami. Aamma tassa assigilluinnaqqissaarpaa taakkua, aamma imaat kueruit ikisisarfiit disc golfit. Paasiviummi ukua disc golfimi aamma ilissitulli eqqaamavara, soorlu tusarnikuullugit taaguutit, aatsaannguaq aallartikkaluarputit handicappit, birdie, eagle, soorlu eqqaamallugit tamakkua. Par. Par. Qanoruna kisiittasi? Tassa golfertarfik Illoqarfiit nalinginnaasut takissusaat assigiinngitsuupput. Soorlu imaat, naannerpaat, uagut naannerpaaq pikani, maani Nuummi Golfertarfipput naannerpaaq. Tassa 90 meteri sinnilaaginnarpaa, takinerpaaq 500 meteri sinneqarluni. Imaat. Taava tassa naattut parterinut taaneqartaramik imaappoq imaat, ukua handicapit eqqareernikuusakka. Aap. Najoqqutaralugit, siulleq anaasinermi tassa parterimi oqarutta. Pingasoriarlugu anaallugu ikigukku. Tassa imaat, tassa pitsaassooq soorunami. Aap. Taakkua illit handicapit najoqqutaralugu pointinnassuutit marlunnik, imaluunniit pingasut, imaluunniit sisamat, ilaa taamaattaramik aamma. Kisianni soorlu ataasiaannarlugu anaallugu, ataasiaannarlugu anaallugu ikigaanni. Tassa parterimi eagleliuvoq, birdie, aamma birdiemik aamma taaneqartarput soorlu par fireni, pingasoriarlugu anaallugu pingajussaanik anaanermi ikillugu tassa birdie. Taava marloriarlugu anaagaanni par firemi ikillugulu tassa eagle. Aamma allanik taaguuteqarput soorlu par firemi ataasiakalaarlugu ungasissorujussuarmut putumullu ikigaanni taanna aamma allatut taaguuteqarpoq eqqaanerunik ajulerigaanni. Uaniittuaq timmissamut aamma tunngassuteqarpoq. Aap. Imaat, taanna, aap, imaat, albatrosiugunarpoq. Ja, albatros, aap, taamatut. Kakkaak, taaneqartarpoq, ja, ja. Joo. Aamma tassa discgolfimi taamaappalupput. Aamma taamatut aamma taaguuteqarput. Okay. Suu. Qaqortumut uteqqilaassaagut, discgolferit taakkua uterfigilaassagatsigu. Tassa Qaqortumi golfertalernissamut tunngasumik isiginnaagassarput tulleq aajuna. Soorlu imatut. Uani Qaqortormiut ikumaartitsisarfimmik taasartagaasa eqqannguani discgolfertarfissaq inissisimavoq. Er der noget, jeg skal tage? Qallunaat Nunaannit ilitsersuiartortut marluk ullaap tungaa discgolfertarfissameeqatigaakka. Så det er bare fedt at komme herop og så kunne få lov til at prøve. Nuannerluinnarpoq maaniinnarput. Aammalu maani ima ittumik miloriussinissaq. Mikkel Zeeb Martin Spliid peqatigalugu Qallunaat Nunaanniit Narsami Nanortalimmi Qaqortumilu discgolfertarnerup qanoq ingerlanneqartarneranik ilitsersuiartorput. Pisariusinnaavormi. Du vil ikke kaste den som en almindelig frisbee. En almindelig frisbee vil du nærmest bare kaste, Frisbee nalinginnaasutut ittoq maani miloriussinnaanngilat. Frisbee nalinginnaasoq soorlu inuit marluk imminnut tungiminnut miloriunneqartarpoq. Unali timi atorlugu sakkortuumik miloriunneqartussaavoq. Genererer en masse energi med kroppen. Det var enten sådan her. Ja. Discgolfernermik nuannerunartitsisoq misilittagaqanngitsorlu Salik Papst Frederiksenip aallutissamaarpaa. Nuann'. Nalunaqaaq kisianni. Imaat teknikkeqarnermik ilikkagassaavoq. Kisianni nuann'. Aneerluni pinnguarujoorluni. Saliup discgolfertarneq ilisimareersimavaa suusoq. Ja, takusartarnikuuara, Danmarkimi kisianni aamma angalallunga. Angisoorujussuuvoq Europami USA-milu. Discgolfertarfimmi ima ittut qulingiluaapput ikisiffissat pisungaatsiartariaasaarlu nunakkut. Apeqqutaavoq qanoq sukkatiginerlutik. Soorunami sukkasoorujussuarmik ingerlasinnaavugut taava sakkortunerussaaq. Kisianni aamma eqqissiinnarluni ilaasariaannaavoq. Kisianni soorunami nukeqartussaavugut ingerlatitsineq qaninnerput. Ilinniartitsisut aataaginnaq. Ilinniartitsinera qanoq igiviuk? Tassa nalunaalaarpoq teknikkeqarnermi. Frisbeeginnaagaluarluni kisianni frisbee tamarmi assigiinngitsuugami apeqqutaalluni suminngaanniit eqqorniarsarissanerlutik. Kisianni imaateqarami. Imatut masersinnaagutsigit kisianni aamma imatut taava paarinissaa assigiinngitsuugami. Ja. Tassa nalunaalaarpoq. Nalunaalaarpoq, ja. Ilikkagassaavoq. Ja. Sungiusarluartariaqassuutit? Aap. Atorluarneqarnissaa takorloorsinnaavit? Ja, tassa aasaru nuannissaqaaq. Aneerujoorluni aamma isikkiviit nuannernermut qaqortoq tamaat takusinnaallugu tasersuarlugu. Taava takorloorsinnaavara pisuttuaraangama nassalaartarlugu. Ja. Yes, iluatsitsilluarna. Qujan. Ka alutornat. Ajornaqaaq. Ila. Sunaaffa taakku kalunnersuit akornisigut taanna pulasinnaava? Ja, tassa kalunnerit taakkua paasisakka naapertorlugit kalunnerit taanna diski unitsittarpaat. Imaat, soorlu, imaat, tassunga korimullu. Sakkortuumik ilaa miloriunnikuugami. Ja, tassami. Ja, suu, ja. Ja. Tassa soorlu oqarnittut illit. Ja. Apu. Haa, una alersilissuaq. Isiginnaalaassavagut atortutit. Ja. Taanna. Haa, una alersilik. Ingasangajap alersilersimagakku. Alersilersimagakku. Uu. Sooruna? Tassami imaat, aamma ipertinnginnissaanut aamma taanna tunnganeruvoq kisianni aamma kialaartinnissaanut pingaaruteqalaarpoq imaat, tamakku atortut naluara qanoq iluaqutaatiginersoq. Kisianni imaat, nalunngisagut imaakkamik soorlu arsaaraq imaattoq atorlugu anaasigaanni. Ja. Taava aamma apeqquterujussuusarami sila qanoq ittuua, imaat sialleqqammiva, imaluunniit seqinnerpa, imaluunniit masannartuliorsimava. Taava tassa sukkassut assigiinngitsorujussuanngortaramik. Taamaattumik aamma atortorissaarutigut imaat makkua angissusaat ima assigiinngitsorujussuupput. Sila qanoq ikkaluarpalluunniit golfertarassi? Ja. Tassami ima anorersuanngikkaangat aamma ilaatigut soorlu unammersuarnerni kallileraangat, siallerujussualeraangalluunniit aatsaat unitsinneqarpoq, makkua sialualaaginnaraangat, anoraaluunniit sakkortugaluartoq aamma golf ingerlanneqarsinnaavoq, tassa aamma unamminaqutigisaramigit tamakku silap qanoq pissusai. Imaat, ja. Apu Olsen, haa, tassa aamma aajuna alersilissuaq. Aamma aajuna aaqqatit. Ja. Sooruna aaqqasissavit? Tassa illuinnarmik aaqqateqartarpugut uagut imaat, saamerlermik imaat, soorunami saamimmik periartartut talerpimmik aaqqateqartarpugut, uagut talerpiusugut saamimmik aaqqateqartarpugut. Tassunga pissutaaneruvoq ukua imaat tigummilluarnissaat imaat, una ukua sananeqaataat quasattussaannginnami, tassa iperartussaannginnatsigit. Golfimut tulluarsagaava? Golfimut tulluarsagaapput. Ukua tigummivimmik tulluarsagaanerullutik. Okay. Ja, suu. Imaat, aamma ilaasa aaqqateqaratik golfernik iluarinerusara nalunngilara. Tassa inuk apeqqutaalluinnarpoq qanoq. Imaat, golferiaaseqarnersoq. Isumaqarlunga assatit marluk atortariaqaritit. Tassa taamaappoq. Taamaalluinnaqqissaarpoq tassa assak marluk atussavakka imaalillugit. Ukua takusinnaavasi aajukua eqeqqunnik tikeraat tigullugu. Imaat. Tassa katassinnaajunnaarlugu taanna. Imaat, taava tassa anaasilernermi imaat katassinnaajunnaarlugu. Taava arsaaraq aajuna aamma soorlu nassatat. Uuminnga eqqussaviuk? Tassa, tassarluinnaq taassumannga eqqussavara. Ja, imaat, taassumannga eqqussavara. Taava tassa ilaasa aallartissaalerluni uniornartorujussuuvoq una. Taamaattumik aamma taanna teknikkiugami soorlu ukua seeqqut tassa unitseqqissaarlugit timi unitseqqissaarlugu, periarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq arsaararlu isiginnaavissallugu periarnermi. Taamaattumik tassa eqqorneqartarpoq. Tassa qeqqittartut filmini, aasiit filmini takusarpagut, ilaa qeqqittartut qeqqinnerat pingaaruteqartorujussuuvoq aamma. Pasittorujussuusarami. Suu, suu. Ja. Tassa ila aamma assigiinngitsuupput ima qeqqeriaatsit. Ilaasa uunga imaaillutik periartarput. Ilaa uunga imaaillutik, ilaa uunga imaaillutik. Ilaa assigiinngitsorujussuarmik periuseqartarput imaat apeqqutaalluni timip sananeqaataa qanoq ittuunersoq aamma. Taamaattumik uanga nuannarinerusarpara tassa ukua allaassimanermut qeqqata missaanut igillugu periartarnissara. Ja, aamma ajunnginnerutikkakku. Una arsaaraq isumaqarlunga oqimaannerussasoq ilaa anaarpasissaq tarassiuk sakkortoorujussuarmik. Kisianni aamma taama oqimaatsiginngilaq. Suu. Kisianni oqimaalaarpoq. Oqimaalaarpoq soorunami. Ja. Aammalu imaat, manissuinnaanngilaq takusinnaasaq naapertorlugu itersaararpassuarnik ulikkaarpoq. Ja. Taava tassa aamma soorlu discgolfitut imaat, takusitsitut imaat, taassuma discgolfiliortussap maani nunatsinni illoqarfinni sisamani sanaartortussap oqaluttuuppaanga imaat, baanit, imaat tassa miloriussisarfissat assigiinngitsuusut soorlu uunga talerpiata tungaanut sangusoqarsinnaavoq. Imaat anori aamma iluaqutigineqarsinnaagami soorlu una arsaaraq, soorlu uunga sangutinniarukku. Aamma taanna teknikki aalajangersimalluinnaqqissaartoq atortussaavara anaasininni. Aap. Imaat, hookimik taasarpaat ilaasa allatut aamma taasarpaat. Kisianni imaat, nalorninerunngilaq tassa anori apeqqutaatillugu aamma sumulluunniit anaasoqarsinnaagami, aamma sangutinneqarsinnaagami, anori iluaqutsiullugu taakkua makkua maniinakkuluttaat kaavittarami una anaaneqartilluni. Taamaattumik anorip imaattorneranik arlaannik sumut aallariataarsinnaava? Ja, suu. Aamma soorunami narloreqqissaartumik anaasisinnaavugut. Aap. Piumagutsigu, ja. Apulu Jeremiassen, haa ukua assigiinngitsut soorlu takissusaat, takusinnaavagut assigiinngitsuusut. Aamma ilai oqimaannerusutut ipput, ja, ilaallu oqinnerusutut, ilumoorpa? Ja, tassa soorunami takissutsit imaat assigiinngitsuupput soorlu uani takusinnaagatta una imaat, Jern 9-mik taasarpagut tassa, Jern 9, tassa naannerumaamut uunga sanilliullugu una femmiuvoq. Aap. Una takinernut anaasissutigisartagarput imaat fairwayinik taasartakkatsinninngaanniit imaluunniit aamma teesteninngaanniit aamma atorsinnaavugut tamakku. Taamaattumik tassa takissutsit assigiinngitsorujussuupput uagut unammitilluta atortorissaarutit assigiinngitsut 12 atortussaavagut. Massakkut 12-inik peqarpunga assigiinngitsunik takissutsit assigiinngitsut. Taava sinneraanni aamma oqarfigineqartarpoq naa inerteqqutaagami. Aap. Kisianni uani discgolfimi paasivakka tassa 25 atorsinnaagaat ilaasa atortaraat, naluara ilaasa amerlanerat atortarneraat oqimaasut assigiinngitsut atortarlugit. Tassa uagut titarluinnaqqissaaq iliorput. Aap. Ja. Imaattoq. Taakkua Qaqortumi takorloorikkaakkit ila silaannakkut. Tassa taanna igittartussaassavaat. Diskus, ja, discgolfimik atortagassartik. Nunap qanoq ittuunera suliassaasariaqassanngila immaqa ilissinni. Ja. Nuna ukiut tamaasa oqarputit. Ja. Suliarisariaqartarlugu. Suu, tassa sæsoni aallartitsinnagu golfernissap tassa unammisarfissagut pitsaanerpaajusussaagamik ivigaaqqat imaat naareersimassapput taavalu aamma imaat killorneqareersimassallutik taavalu aamma greeni taasartakkagut aamma pitsaalluinnaqqissaartussaagamik imaat naatsuaraarsuarnik ivigaaqartussaallutik imaat arsaaqqap imaat assakaalluarnissaa pissutigalugu. Taamaattumik uani discgolfimi taanna oqaloqatigisara, Martinimik ateqaqqooqaaq oqarpoq imaat, taakkua discgolfertarfiit imatorujussuaq nunaminertat sanaartorneqartariaqanngillat kisianni imaat pisariaqassapput taamaaliorsinnaallutik sumiluunniit taamaattoqarsinnaagami soorlu imaat immaqa qaqqajunnannguaq uiarlugu aamma periartoqarsinnaalluni. Ila soorlu tamakkua nunap pissusaa atorluarlugu sanasussaallutik oqalupput. Uagulli tassa oqarpoq aamma tassa taamatut imaat qulingiluat ikisisarfiit sananeqartussaagamik. Uagut aamma maani qulingiluanik ikisisarfinnik peqarpugut kisianni akii assigiinngitsorujussuupput. Ukua paasivara soorlu Qaqortumi discgolfertarfik, imaat ikisisarfik ataaseq, periartarfik ataaseq, 70.000 kroner missaani akeqartussaasoq. Imaat kisianni. Kakkaak, ja. Ja, ja, uagut akisunerujussuuvoq soorlu uagut imaat aamma paarineqarnera taavalu aamma atortorissaarutit maskiinat allarpassuillu eqqarsaatigalugit naatsorsuutigisarparput imaat ikisiffissaq ataaseq million missaani akeqartartoq. Kakkaak. Ja. Qanoruna ilillugu soqutigilerakku? Taama eqqumiitsigisaq. Tassami imaat kammalaateqarama, qangarsuarli golfertartunik. Taava tassa maanga Nuummut nooreerlunga 2000 qaangilaaraa aperineqarpunga siullermik peqataarusunnersunga. Taava oqarpunga naamik uanga golferneq nuannarinngilara, pisuunuku kisimi taamaaliortartut. Tassa ila. Potom tassa. Joo, tassa ukiut qulit, ukiut tamaasa aperisarpaannga taava 2010-mi misilillugu. Akiliuteriarmanga kammalaatima. Akiliuteriarmanga kammalaatima. Tassami. Imaat, tassami oqarsinnaavoq uanga maani Nuummi golfertarfipput ukiumut ilaasortaanut 1000 kroneqarpoq. Akisulaarpoq. Taamatut oqartoqarsinnaavoq. Ja, taavalu atortut aamma akisussapput. Akisupput. Tassami uanga ukua atortukka, ukuinnaat, pisiarigakkit, una akisunerpaavoq, una 3000 kroner missaani akeqarpoq. Ila ukorsi. Taannaqa alerseqarpoq. Ja. Aaqqateqarpoq. Kisianni imaat, aamma atortorissaarutit pitsaassusaa assigiinngitsorujussuupput, ilaa akikinnerujussuusarput, ilaa soorlu tamakkerlugit pisiariniaraangamikkit una puuinut allaat makkua tamaasa ilanngullugit, 3000 kroninik aamma akiliilluni pisiarineqarsinnaapput. Okay. Kisianni imaat, pitsaasumik peqarniaraanni tassa allatut ajornartumik imaat, akilisariaqartarpoq. Tassa tiguartiivissimassuutit taamani. Tassa taamaappoq. Ilumut tassa taamatut oqarsinnaavoq tiguartinnikuuvunga aamma nuannaareqigakku. Pissutigalugu unammitilluta silami paanit qulingiluat ingerlaneranni 10 kilometeri pisuttarpugut nassataaqarluta. Taamaattumik tassa inuup peqqinnissaanut aamma pingaarutilerujussuugami soorlu nakorsat peqqinnissamillu ilisimalloqartarput. Ullut tamaasa 1 kilometer, 2 kilometer pisukkuit tassa aatsaat, tassa uagut 10 kilometer missaani pisuttarpugut sapaatip tamaasa. Aamma sapaatiunngikkaluartorluunniit. Ullut tamaasa golfertoqarsinnaavoq, ullormut 10 kilometer pisussinnaavagut. Aputaareeraangat. Ja, imaluunniit. Aputaareeraangat. Ja. So, kisianni ukiumi allami uagut illup iluani golfertarfeqarpugut aamma. So, ja. Okay. Ima simulatorinik taaneqartartut. Assingusorujussuupput nalinginnaasumik silami golfernermut aamma periutsit teknikki allaanerunngivippoq. Taamaattumik ukiukkut maani issileruttortillugu uagut golfklubbitsinninngaanniit anorpiarneq ajorpugut. Ja, Apollo Jeremiassen, qujanarujussuaq. Taamatut oqaluttuussinnaagatsigut. Neriuppunga tamaasa angumerisimassallutigit. Ilaqaraluarpoq, sukuippassuarnik peqaraluarpoq aamma, kisianni tamaasa angumerisinnaanngilagut amerlangaarmata. Suu, oqimaakkamik. Qujanarujussuaq, taamatut oqaluttuussinnaagatsigut. Nuanneq. Immaqa golfertalisaqaagut. Ila, tassa. Taamaaliukuttorniarlugu. Disc golfertalersinnaavusi aamma. Oppi, ila. Aap, qujanaq, Apu. Ja, tassa massakkut nipilersoqatigiit NUIAkkut, ukiaq manna maani Illermi pulaartorinikuusagut. Taakkua ilaatigut Nick Ørbeckimik siuttoqartut. Qaammammut ataasiarlutik qaammatit arfineq-marluk matuma siorna qaammammi ataasiarlutik musikvideomik saqqummersitsisalersimapput. Taavalu internettikkut tassa taakku saqqummersittarpaat. Massakkut sapaatip akunnera kingulleq saqqummersoq tikissavarput, isiginnaalaassagatsigu taanna saqqummersitaat kingulleq ateqarpoq NUIAkkut suliaat Unamminata, taama ateqarpoq. Taanna takulaartigu. Inuit nunaat allanngulernera, minguissusia nungutiterneqarpoq. Pissaneqarneruvoq. Sumut una ingerlasuua? Tappingerpugut uinniarta. Sapinngilarput, inuunerarput, ataatsimorneq nukigarput, siulitta pissaanerat atorlugu ingerlasaa. Kinaassuserput paarivarput. Avissaarnata inuulerta. Unamminata ingerlasaa ila. Unamminata inuulerluta. Unamminata asalluta pisaa. Unamminata ingerlalerluta. Ingerlalerluta. Tikkuartuillutik inuuneq atortuarlugu nikassaaneq siunissaqanngilaq tamaani perniartigu atorfeqanngilaq. Unamminata ingerlasaa ila. Unamminata inuulerluta. Unamminata asalluta pisaa. Unamminata ingerlalerluta. Ingerlalerluta. Nuann', rockerujuunnguaq. Nuanneqigamik taakkua nuiakkut. Taamaalillutalu unnuk manna Illeq naammassivarput, unnuk naalluarisiuk.